Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita beribu-ribu kenikmatan sehingga kita bisa berkumpul di kuliah subuh pada pagi hari ini. Salawat bertambahkan salam semoga tetap tercurah rahmat kepada Habibana wa Nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, sahabatnya, dan kepada kita selaku umatnya yang menantikan kata-kata iman yang dia berakhir nanti. Dan terhormat dan saya hormati Syekh wa Syekhana Al-Mukarramah wal Mu'azzam wal Mu'azzamah, guru kita sekalian, selaku pimpinan Pondok Pesantren Anwar Al-Islami, dan para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati, yang mudah-mudahan ada dalam nama Allah Subhanahu wa taala. Judul saya di sini yaitu sebagai MC atau Murabihul Awqat yang akan membantu acara pada pagi hari ini. Adapun acara yang pertama yaitu pembukaan, acara yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, acara yang ketiga tausiah, acara yang keempat penutup atau doa. Supaya membersihkan waktu, marilah kita buka acara pada pagi hari ini dengan pembacaan basmalah. Dilanjut acara yang kedua yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dilanjutkan oleh Umuti Nata Devi. Kepadanya wayatafadhal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabi wa atal mala ala ummihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabil wasailina wa firriqab wa aqama sholata wa ata zakat wal mufuna bi ahdihim idza hadu wasabirina wasadiqina wal qanitina wasabirina wasadiqina fil hasanat ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu alaikumul qisasu fil qatl al-qurru bil qurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha faman ubiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un
بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Terima kasih kepada Muslimah Devi yang telah melantunkan ayat suci Al-Qur'annya, yang mudah-mudahan pembaca dan pendengarnya mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Lanjut acara yang ketiga, yaitu acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu tausiah yang akan dibawakan oleh guru kita semua. Kepadanya wayakapan dalam maskurah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la syari'a ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma hafadna wa asimna min adz-dzunubi kaba'iriha wa sagha'iriha la siyama syirku bika wa uququl walidain wal kadhibu wal kibru wal ujubu wal khiyanatu wa khuluqul wa'di wa adamul wafa'i bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wan nisyan annal ilma wad dina lil amali bih la lil jadali wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur ayo orang sami-sami panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah summa alhamdulillah summa alhamdulillah. Allah masih izinkan kita untuk hadir membersamai kuliah subuh yang diadakan di Pondok Pesantren An-Nur atau di Masjid Jami An-Nur, sehingga sahabat An-Nur dimanapun berada dan jamaah sekalian yang hadir, para ulama, para asatidz, tokoh masyarakat
dan bapak-bapak serta ibu-ibu serta anak-anak santri yang insyaallah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa terbaik Al-Fakir untuk panjenengan semuanya, semoga panjang umur, sehat walafiat, barokah rezekinya, kemudian keluarga sakinah mawaddah warahmah, juga putra-putri semuanya menjadi putra-putri yang saleh dan salehah. Dikuatkan keimanan kita, ditingkatkan ketakwaan kita, istiqomah dalam membela dan memperjuangkan agama Allah. Semoga ini adalah amal terbaik kita yang bisa kita persembahkan di hadapan Allah nanti di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah banyak yang kita kaji, kita bahas bersama, sehingga kalau Al-Fakir tanya kayaknya banyak yang tidak bisa berjawab ya. Nges kanyahoan, nges murungkut wae ibu-ibu masuk sian ditanya ya teh. Omong mang duluh mah ya. Coba anu 2 poe kamari heula. Aya 4 perkara anu bisa ngangkatkeun darajat urang supaya mulia di hareupeun Allah. 4 perkara teh naon? Hiji, mati syahidu. Al-hilmu, sifat hilim. Non hilim teh sabar. Nah hiji tah poho ngomong geus lebaran ya can lebaran kene ya kudu nama ilmu puasa mah cerdas ya. Sifat hilim. Nu kadua tawadu ya. Naon tawadu teh? Rendah hati. Rendah hati di hadapan siapa? Di hadapan Allah yang paling utama, yaitu sami'na terhadap hukum Islam atau ajaran tawadhu. Naon anu dititah ku Allah, diparentahkeun ku Allah ka urang, maka urang siap sami'na wa ata'na, siap ngadangu, siap ngalaksanakeun dengan penuh ketaatan kepadanya. Anu katilu dermawan. Anu kaopat husnul khuluq. Naon husnul khuluq teh? Bagus akhlakna. Bagus akhlakna ya. Di sabab Hizbut Tahrir wajib 4 perkara ini wajib ada. Hilim ya, tawaddu ya, pemurah, dermawan, atau yang keempatnya memiliki akhlak yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemarin kita bahas baru yang kedua. Yang pertama sabar sudah, bahkan sampai 2 hari ngebahas sabar ge. Sabar ngadidik anak, sabar dina memperjuangkan agama Allah, memperjuangkan Islam kafah, perlu kesabaran. Sudah dibahas ini. Kemarin tawadhu ya, sudah kita bahas juga. Bahkan ternyata tawadhu dalam arti ya, orang taat kepada Allah, tidak mengutamakan kepentingan dunia, tapi justru mengutamakan ketaatan kepada Allah ya Subhanahu wa ta'ala secara totalitas, dengan rindu ingin diatur syariat Islam secara kafah ya.
dalam naungan khilafah ini termasuk golongan yang tiga yang tiga golongan yang akan masuk surga lebih dahulu. Kamu ditanya deh pohon dewa ya. Ayat tilu cek Kangjeng Rasul, tilu golongan anu asup ka surga, nu ka surga nanti heula. Hayang teu atuh kudu asup. Mun hayang mesti bejaan nya. Bager Allah mah ngabejaan lewat Kangjeng Rasul, urang teh tita asupnya untungna urang hadir dina kuliah subuh kali ini, maka kita beruntung karena sudah mengetahui siapa saja tiga golongan yang akan masuk surga lebih awal. Rek heula ieu urang paneuri. Maut nanti heula, ai maut hayang paneuri ka surga hayang pangheula anak masih. Ya, sebab maut mah teu mempengaruhi ti heula apa paneurina masuk surga. Aya nu maot ti heula seperti Abu Jahal pangheulana kana neraka eta mah. Nya naudzubillah min seperti Firaun. Ya, mautna pan geus maot ayeuna ge Firaun mah nya. Tapi lain pangheulana masuk surga jadina leuwih ti heula ge maotna, tapi pangheulana kana neraka. Jadi kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada tiga kelompok yang akan masuk surga lebih dahulu, ada tiga kelompok yang masuk neraka terlebih. Yang pertama yang amal awwalu, ya, awwalu salasatin yadkhulunal jannah, ya, fa ammal awwalu salasatin yadkhulunal jannah. Adapun yang tiga kelompok yang masuk surga terlebih dahulu, fasyahidu nu kahiji jalma nu maot syahid. Jalma nu maot syahid. Syahid teh aya dua, aya syahid dunia akhirat, aya syahid dunia. Aya syahid akhirat, syahid tilu. Syahid dunia akhirat, ya, aya syahid dunia doang. Maka nabi aya syahid akhirat doang, ya. Syahid dunia akhirat yang aya syahid akhirat. Mana syahid dunia akhirat? Syahid dunia akhirat jalma anu maot di medan perang. Seperti para sahabat meninggal di medan perang Badar. Para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat di medan perang Uhud, ya, wafat di dalam perperangan melawan orang-orang kafir, li'i'la'i kalimatillah, ya, seperti, ya, saudara kita berjihad mempertahankan negaranya, mempertahankan, ya, Masjidil Aqsa di Palestina, itu namanya syahidnya syahid dunia akhirat. Kalau dalam berperang di jalan Allah, sehingga tidak perlu disolatkan, tidak perlu dimandikan, tidak perlu dikafani, cukup pakaian ayat. Jadi saksi kesik tanah yang nempel di badannya orang yang mati syahid di medan perang, maka itu semuanya akan jadi saksi, tidak boleh dimandikan. Sesuai dikuburkan langsung karena dia sudah langsung menjadi ahli surga. Kalau niatnya memang betul-betul membela agama. Ada syahid akhirat. Syahid akhirat itu mungkin ketika meninggalnya dia bukan di medan perang, di atas kasur, tapi dia sebagai pejuang syariat Islam, pejuang kafah, bukan tunduk patuh lagi, tapi dia merasa rindu ingin diatur dengan syariat Islam secara kafah. Maka ketika dia meninggal, walaupun
secara fikih dia harus dimandikan, dia harus dikafani, dia harus disolatkan, ya, sebagaimana orang-orang yang meninggal biasa. Tapi di hadapan Allah dia sebenarnya sebagai seorang yang mati syahid. Kata Rasulullah SAW, Sayyidus Syuhada Hamzah, pemimpin orang yang mati syahid adalah Hamzah, paman baginda Rasulullah yang meninggal di medan Uhud waktu itu, ya, yang kemudian dicabik-cabik oleh si Hindun, yang sampai telinganya dipotong, matanya dicungkil, hidungnya dipotong, dadanya dibelek, diambil jantungnya, kemudian dimakan oleh, ya, seseorang bernama Hindun. Setelah meninggalnya, setelah wafatnya Hamzah, begitu sadisnya seorang perempuan namanya Hindun, ya, saking ewakna ka umat Islam, sampai sudah meninggal masih di, jadi lamun ayo aya anu ewaeun ka urang eta masih turunan anu ewaeun ka anu hayang nerapkeun syariat Islam, mun diajak ngaji kalau ka molototan, ya, diberi gidigan, iblis gitu yang ngadenge, ya, karena ajaran Islam sieun panas. Tapi akhirnya asup Islam sih Hindun. Bager ini. Man hebatna Kangjeng Rasul coba gitu tuh. Si Hindun kalakuanana model kitu, kamamangna. Lamun kira-kira datang rek asup Islam model Kangjeng Nabi na kos mangduloh itu tah. Kira-kira arek ditarima moal tangga dekutan. Sia kamari mah maehan mamang dewek sia. Ayeuna rek ngucapkeun syahadat, nya bangunna mun urang mah balas dan memeh ngucapkeun syahadat tampilingan heula nya. Beletuk mah. Rasulullah mah henteu. Rasulullah mah asup Islam, ya, dirangkul ku Kangjeng Rasul asup Islam, insyaallah. Rasul mah teu boga dendam. Urang mah karak dijebeen sautik ge mending geus hayang teuing aing nanya, ya ulah. Ya. Memang aya jelema nu can, ya, orang yang belum paham terhadap apa yang diperjuangkan oleh kita pasti, ya, menilainya kepada kita ini negatif, ya, melabelkan radikal, melabelkan radikul, ya, menganggap kita ini adalah orang-orang yang, ya, berkhianat. Tidak, ya Allah, apa yang kita lakukan semuanya adalah diperintahkan oleh Allah dan diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu. Kalau saja tidak ada perintah Allah dan Rasulnya, kita tidak mungkin berbeda dengan yang lain. Ya, kenapa harus berbeda? Memang harus berbeda. Kalau orang-orang yang tahu agama dengan banyak, dengan orang yang tidak tahu agama pasti diibaratkan ditanya oleh Allah, hal yastawil a'ma wal basir, sarua teh jelema anu lolong jeung jelema anu nempo, anu buta, orang buta dengan orang melihat melek bisa sama apa enggak? Ibu-ibu ningali, aya ibu-ibu nu teu ningali, sami apa henteu? Pasti beda. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak tidak mesti harus berantem kalau berbeda. Baju juga boleh berbeda nggak baju? Baju, walau sama-sama baju warnanya tetap berbeda. Ibu-ibu sok molototan teh, sia make baju hidung sia. Goblok. Yo.
Ya, kalau berbeda tidak. Kalau urusan-urusan ya perkara-perkara yang berbeda dengan alasan dalilnya ada, maka kita tidak perlu harus merasa takut ya untuk tampil beda dari orang lain kalau kita tahu itu ada dalilnya. Justru kita yang benar. Di akhir zaman kata Rasulullah SAW, nanti banyak orang-orang yang menganggap asing. Menganggap asing itu berarti menganggap aneh. Aneh itu berarti beda. Islam ya, bada al-islamu ghoriban. Islam ketika datang mimiti baheula datangna ke alam dunia teh ghoriban, dianggap aneh. Karena biasana atau jual beli jelema geus ngeunah gitu. Hari kalamun RT Bah RT Ishak nya hirup di zaman jahiliyah manehna bangunna jadi bos naon? Bos hamba sahaya. Dikumpulkeun merekan pelang, jual beli budak. Nini hargana nah, 1 juta ya. Ibu-ibu rada gamai 2 juta ya. Nulin tuh baru turun mesin second 5 juta can turun mesin sepak borna masih kene Indrian, waduh, iya mah harga 50 juta, bosna RT Ishak. Iya mah lalaki kuru, hidung, leungeunna bararengkok, hargana 50.000. Bosna Bah RT, baheula lamun zaman baheula. Zaman jual pan geus jadi bos model kitu mah betah. Ai kari-kari datang ayat Quran wa laqad karramna bani Adam. Ya Allah geus ngamulyakeun anak-anak Adam, manusia ku Allah nya dimulyakeun teu meunang dijual belikeun. Bahkan lamun aya jelema anu nyolonong keur puasa kemudian papanganten nya karena sono keneh jeung pamajikan salaki jeung pamajikan puasa ti beurang sosonoan, maka cek Kangjeng Rasul nya naon sangsina kudu ngamerdekakeun hamba sahaya. Atau Islam datang siapa aing jadi bos tukang jual beli hamba sahaya. Nabi Muhammad mengajarkan titah dilepas-lepaskan bari titah digratiskan ulah dijual belikan. Kira-kira RT Ishak nu bos hamba sahaya ngambek mah aneh aing aya ajaran model kieu aing geus beunghar model RW kira-kira beraduit hargana RW bocah babe gocap RT Mardan kira-kira jemara RT babe RT mah rada kasep saeutik mahal 75 ya rada mahal mah sebab nya maena mah getol tanaga gede nya kepelabuhan ratus sajam setengah nepi. Oh, getol ngalah duitna ge masyaallah. Bangunan lamun dijual rada mahal. Ayo pernah datang Islam, ya, datang Islam justru jelema nu geus ngarasa jadi bos, merasa menjadi orang yang menikmati kejahatan, menikmati kejahilian, menipu orang lain, orang-orang bodoh diperbodoh, ditipu dan sebagainya.
Maka datang Islam, tidak boleh ngebohong, tidak boleh ini manusia Allah muliakan, tidak boleh dijual belikan. Kalian kalau melakukan satu kesalahan dalam Islam, maka ya penebus dosanya, kifaratnya harus memerdekakan hamba sahaya. Bilal dimerdekakan, ya ribuan orang dimerdekakan terus, sehingga Islam teh dianggap aneh. Ketika datang Islam teh dianggap aneh karena beda dari yang biasa. Cekan jeung Rasul di akhir zaman di akhir zaman ketika Islam ini akan diangkat oleh Allah, juga banyak yang mengatakan asing, beda, aneh, karena yang hadir tidak paham dengan syariat, pahamnya dengan demokrasi, kapitalis, dengan ajaran-ajaran yang lain. Sehingga ketika kita menawarkan solusi untuk memperbaiki negara ini, sehingga kita ingin memberikan sumbangsi sebagai anak bangsa yang juga ikut memikirkan menyelamatkan bangsa kita yang tercinta, negara kita tercinta, dengan menyodorkan syariat Islam, juga dianggap asing, aneh, ya. Sehingga kalau menurut demokrasi, ya, ketika ingin memerdekakan Palestina, kita sebagai pemerintah, ya, Indonesia harus bergabung dengan Israel. Menurut Islam nggak bisa begitu. Masa malah bergabung sama orang yang membantai kaum muslimin, menjamin keamanannya Israel? Nggak bisa, ya. Kalau menurut Yahudi mungkin zakat harus ditinggalkan. Kalau menurut Islam zakat harus dilakukan. Sehingga ketika kita menawarkan, memerintahkan untuk mengeluarkan zakat, dianggap aneh, beda. Iya mah ya pengajian teh Menteri Agama titah ninggalkan zakat, iya mah titah ngaluarkeun. Beda enggak meninggalkan zakat dengan mengeluarkan zakat? Beda. Kemudian kalau kita berbeda, kita yang benar, mereka yang salah, apakah kita akan merasa malu melakukan kebenaran? Walaupun sedikitan, atau kita karena sedikitan kita juga mau ikut meninggalkan zakat, ulang ulah atau ikut ulah sedekah ulah zakat. Nggak bisa begitu. Nah, ya. Jadi yang pertama masuk surga, ibu, golongan pertama orang yang mati syahid. Syahid yang paling utama yaitu orang yang syahidnya syahid dunia, dan di dunia diperlakukan seperti orang yang mati syahid, teu disolatkeun, teu dipandian, ya. Seperti itulah kalau dia berlumuran darah, darahnya akan menjadi saksi dan mengeluarkan wangi seperti minyak misik dari darah yang keluar ketika dia meninggal mati. Ada syahid akhirat. Syahid akhirat itu termasuk tadi, ya, di akhirat. Di dunia dia diperlakukan seperti manusia yang meninggal, muslim yang meninggalnya seperti biasa, ya. Kemudian, ya, tapi di akhirat dia bahkan bisa mendapatkan 100 mati syahid. Siapakah dia? Orang yang tawadu itu, ya, dia sami'na wa ata'na terhadap syariat Islam. Bahkan dia rindu, bukan hanya tawadu siap taat, tapi rindu sehingga dia menjadi pejuang Islam. Pejuang Islam yang senantiasa istiqomah dalam memperjuangkan agama Allah, sehingga orang-orang ini termasuk orang sami'na wa ata'na terhadap apa yang dipardukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bu,
aya deui syahid lamun ibu ngalahirkeun terus tos ngalahirkeun teh ibu wafat maut keur ngalahirkeun insyaallah syahidna ya di akhirat termasuk orang yang syahid. Jadi ibu-ibu masih mending. Di Sukabumi ibu aya deui ya nini kedengekeun ya nini ya terus dikurebkeun di kuburan barang geus 10 tahun ya kuburan si nini teh ya karena perlebaran jalan jadi kuburanana deket kaja jalan akhirnya ya harus dipindahkan kuburannya karena mau dipakai jalan pindahkanlah digali eta nini waktu dikurabkeun ai pras 10 tahun di kuburan jadi ngora deui umur 18 utuh keneh utuh keneh hayang teu modal kitu barang ditanya sinini naon baheula amalna ieu nya sehingga pas dikubur setelah saparantos 10 tahun masih keneh utuh bahkan ngangoraan lain ngolot lain ngaburukan lain ngolotan kalah jadi budak ngora deui umur 18 perawan yo ini jadi perawan deui atuh digali di ditu ditanyakeun ka keluargana sinini naon amalna ieu hebat amat nya barang ditanya sok ngamalkeun waqiah lain tabarok lain henteu sinini pejuang Islam lain henteu sinini maut ngajuru lain naon atuh ai si horeng si nini sabar dijadikeun anu kolot ku salakina. Imuni molotot eta belah ditu. Mantap amat ya cenah. Ternyata bangunna ini rada kenceng ya jadinya ya harap ya kan iya ibu-ibu jadi melotot itu iya mah kejadian iya mah wayahna lain mamanas ka ibu-ibu lain iya mah contoh ya ya Ustaz Awan bisa bebeja balik ti dieu moal ke pamajikan. Carita naon ieu nu bener. Nu meunang hapoe ieu kuliah subuh caritakeun ka pamajikan kira-kira luas moal. Moal ya. Ya. Lamun nanya misalkeun anak, "Bah, tadi ngaji naon di kuliah subuh?" Wah, ya. Ternyata aya ini anu ngora deui pas muslimun jadu utuh. Teu disiksa di jero kuburna dan mautna maut syahid akhirat naon amalna sabar dijadikeun anu qol dicandung ku salaki obi objek kumisna naik deui objek aduh jadi tapi itu hanya contoh ya, daek ibu-ibu dikitukan maut syahid, menya embo, ai maut syahid nah hayang, ai dicandung astagfirullah, maut syahid maut syahid atau maut ngajuru atau ikitu mah. Lamun dicandung maut ngajuru mendingan maut syahid lewat memperjuangkan Islam kapal. Daek teu
Mungkin wae. Geus maut sangit tama. Lain maut syahid. Jadi kalau masih nggak mau dicandung embung. Ya, pilihan maut syahid kudu dicandung heula embung aing cenah. Astagfirullahaladzim. Ya. Ngajuru maut keur ngajuru mahujud. Ya, baju barang mahujud langsung ya maut. Ya. Tapi mautna maut aya deui maut syahid kaurugan taneuh. Baik. Mungkin wae atuh kumaha cenah ieu teh. Geus sepakat mangkana ge sepakat ya meninggal bahkan ini 100 mati syahid. Habis. Kabehan apa orang doang? Gara-gara nyandung ya. Candung mung sih ibu-ibu ah. Jadi semua kabehan. Ini, tapi ini masih jalan jalan nggak? Baik ya. Itu saja barangkali karena waktu yang memang sudah habis juga. Kemudian ya listrik juga kebetulan ya mati listrik, mati strum, tidak ada strum ya. Jadi kesimpulannya ayah bunda, bapak ibu sekalian dan sahabat An-Nur yang dimanapun anda berada, maka ketika kita ingin mendapatkan meninggal sebagai orang yang mati syahid ya, pilihan yang paling bijak, pilihan yang paling afdol, bahkan bukan hanya satu nilainya di hadapan Allah ya, tapi 100 mati syahid, yaitu sebagai meninggal sebagai pejuang Islam kafah, sebagai pejuang khilafah. Ibu-ibu setuju? Mantap. Lamun teu satuju berarti Mbah RW, mun teu satuju Bu RW candung dah. Lamun si Masiri ayeuna bawa RT jeung RW kompakan baguna ya. Aduh, ampun ya. Ya. Alhamdulillah nya Bu RT na geus ngaos, nya Bu RW na tos ngaos, maka titip Pak RW ulah dicandung ulah nya. Lain mah geus ngaos ieu. Lamun teu daekeun halqoh, teu daekeun bujung candung we geus ayeuna mah ya. Gua nya kusabab ini sudah menjadi pejuang Islam, pejuang khilafah, maka teu nanaon lah nya, teu nanaon, maka perjuangkan nya. Woro-woro nambah deui cenah nya. Boga anak nu aya ge katoler-toler nya, pamajikan ge teu kaparaban nya, can belum bisa membahagiakan nya. Itu saja barangkali, mari kita sama-sama berdoa ala hadhihi ni'matus salihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'ma wa yukafi mazidah. Allahumma lakal hamdu wa lakas syukru wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamidu ya Mu'idu ya Razak ya Fatah ya Alim ya Qawiyu ya Matin ya Rahim ya Wadud ya Sami ya Mujib.
يا سري يا أرحم الراحمين أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وأعمالنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا يا الله من الراشدين واجعلنا وأهلنا وذرياتنا من عبادك الشاكرين الصابرين واجعلنا من عبادك السالمين الفائزين في الدنيا والآخرة اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وبناتنا ومعلمنا ومشايخنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وإيادك وأمانك وجوارك وسترك وذلك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإنا من موجبات الندامة بالأهل والمال إنك على كل شيء قدير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل الصلوات أشرف المخلوقات وأسعد المخلوقات بعدد أنواع الرزق والفتوحات والغنيمات يا باسط الذي يبسط الرزق لمن يشاء بغير حساب وابسط علينا يا الله وابسط علينا وعلى من أحسن إلينا وعلى جماعتنا وعلى من أنفق على معهدنا رزقا حلالا طيبا كثيرا واسعا مباركا به من كل جهة من كل جهة من كل جهة من كل جهة من خزائن غيبك بغير منة مخلوقة بمهد فضلك وكرامك بغير حساب ابن به معهدنا وبيوتنا ومسجدنا ومجلسنا وصل به إلى مكة المكرمة مدينة المنورة الحج والعمرة واقضي به ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا الله نسألك بأسمائك الحسنى وبنبيك المصطفى وبأوليائك المجتبى نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نتوجه ونتوسل ونتوجه إليك بنبيك نبي رحمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يا سيدي يا رسول الله نتوجه بك إلى ربنا أن تقضى حاجاتي وحاجاتنا malah sebutkan hajatnya masing-masing. InsyaAllah orang kerpuasa ayat di bulan Ramadan bari urang na puasa cekang jeung Rasul ijabah doana bakal diijabah sing bener ngadoana nyuhunkeun ka Allah naon maksud serta tujuan urang masing-masing suhunkeun ka Allah dina danget ayeuna iqdi hajati ya Allah iqdi hajati iqdi hajati ya Nabi Allah natawajjah bika ila rabbina antuk hajati wa bi barakati auliyaika Syekh Abdul Qadir Jailani iqdi hajati wa hajatina tawil a'marana wa sahya sadana wa qawi imanana wa hassil maqasidana wa qahsil maqasid wa hassil maqasidana wa hassil maqasid waqdi duyunana waqdi duyunana waqdi duyunana pilih seueur keneh hutang urang sadayana nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan dibarokahkeun rezekina sing tiasa ngalunasan kana hutang-hutangna sadayana sing dibarokahkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang tiasa berangkat ka tanah suci Mekah pikeun ngalaksanakeun ibadah haji sareng umrah iqdi hajati wa hajatina tawil amar saysa iqdi hajati wa syumallah nabi lain teu damang dina dinten ieu mugi sing didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala urang doakeun ku sadayana isfi Allahumma rabbana si'ati bil bashar isfi anta syifa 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 la yughadiru saqam Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana takhassu'ana tamin taqsirana ya Allah
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك سبحانك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.